Hay personas que, con solo entrar a una habitación, cambian el aire, que sin decir una palabra obligan a todos a mirarlas, que con un gesto dominan la conversación. No es magia, no es suerte, es psicología oscura. Y hoy vas a aprender cómo hacerlo. Shaft el mito de Medusa, porque el miedo atrae. En la mitología griega, Medusa no era una villana, era un arma. Cualquiera que la mirara quedaba petrificado, no por odio, sino por fascinación. Lo mismo pasa hoy. La gente no sigue a los amables, sigue a los que les generan un escalofrío, los que tienen algo peligroso. No es violencia, no es agresión. Es esa energía que dice, puedo destruirte, pero elijo no hacerlo. Y eso es poder puro. La sombra de Jung, lo que ocultas te hace poderoso. Carl Jung lo llamaba la sombra. Esa parte de ti que niegas, tus impulsos oscuros, tu lado frío, tu capacidad de ser cruel. Los hombres comunes la esconden, los poderosos la dominan. Porque cuando alguien siente que tienes un lado oscuro, pero lo controlas, te respetan, te desean y sobre todo, te temen un poco. No se trata de ser malo, se trata de que se pregunten, ¿hasta dónde podría llegar si se lo propusiera? Y esa duda es tu ventaja. La estrategia de Maquiavelo, el silencio que domina. Maquiavelo no escribió El Príncipe para tiranos, lo escribió para supervivientes, y su lección más brutal. Habla solo cuando tus palabras sean más fuertes que tu silencio. La gente débil necesita llenar el vacío, necesita explicarse, necesita que la validen. Tú no. Tú eres el tipo de persona que puede quedarse callado en una discusión y ganarla. Puede mirar a alguien sin pestañear y hacerlo sudar. Puede negarse a dar explicaciones y volverse más interesante, porque el que controla su lengua, controla el juego. El secreto final, cómo activarlo hoy. No necesitas gritar, no necesitas golpes, solo necesitas presencia. Camina como si el piso mereciera tus pasos. Mira como si tus ojos pudieran ver el alma. Habla como si cada palabra costara dinero. Y sobre todo, aprende a desaparecer. Porque la gente solo valora lo que teme perder. Y si eres impredecible, si un día estás y al otro no, si das atención y luego te vuelves un fantasma, ellos vendrán, ellos rogarán, ellos recordarán cada gesto tuyo, como se recuerda a Medusa, no por miedo, sino porque les hiciste sentir algo que nadie más puede darles. ¿Quieres que te deseen? ¿Que te respeten? ¿Que nunca te ignoren? Entonces, deja de correr detrás de ellos y conviértete en la estatua que todos quieren mirar. Porque el poder no se pide, se toma. Ahora vas a entender por qué esto funciona y por qué el 99% de la gente jamás lo usará. Porque duele, porque exige algo que casi nadie está dispuesto a dar. Autodominio. Mira a tu alrededor. La gente esclava de sus emociones. El que envía 20 mensajes seguidos. El que ruega por atención. El que se justifica ante extraños. ¿Sabes qué tienen en común? Necesitan validación, necesitan amor, necesitan que alguien les diga sí. Y tú vas a ser diferente, porque hoy aprendiste el secreto, que el que no necesita, domina. El error mortal, lo que arruina todo. Pero atención, hay una trampa aquí, una que destruye a los principiantes. No se trata de fingir,
No se trata de actuar como un psicópata. Se trata de convertirte en alguien que realmente no necesita. Y eso duele más que cualquier otra cosa. Porque significa soltar la necesidad de que te quieran, abrazar la posibilidad de perderlo todo, jugar como si ya hubieras perdido. ¿Por qué crees que los jugadores de póker más fríos ganan siempre? Porque están dispuestos a quemar su baraja. No es un juego de apariencias, es un juego de huesos y nervios. De mirarte al espejo y decir, hoy voy a preferirme a mí. 6. La práctica. ¿Cómo llevarlo a la realidad? No sirve de nada saberlo si no lo aplicas. Así que toma nota. Mañana, cuando salgas, camina un 10% más lento y habla un 20% menos. Mira a los ojos, pero no sonrías primero. Y luego observa. Observa cómo la gente se aparta para dejarte pasar. Las voces bajan cuando entras. Alguien sin razón aparente te trata con más respeto. No es manipulación, es la innatural. Los lobos no aprenden a ser lobos, simplemente dejan de actuar como ovejas. Sue, el inicio, cuando todo cambia. Y un día, sin darte cuenta, algo hará clic. Será en una reunión, en una cita, frente a un espejo, y sentirás el vacío. Ese momento en que te das cuenta de que nadie, absolutamente nadie, tiene el poder que tú les diste. Y ahí es cuando naces de nuevo, sin miedo, sin necesidad, con la tranquilidad de quien sabe que podría romper el juego, pero elige no hacerlo. El efecto Medusa, la psicología oscura del que no necesita a nadie. La paradoja del poder. Mira de cerca. ¿Ves al hombre que todos admiran? ¿Al que las mujeres desean en secreto? ¿Al que los hombres respetan sin entender por qué? No es el más guapo y no es el más rico. Es simplemente el que menos necesita. Y esa es la gran paradoja del poder. Cuanto más te alejas, más te persiguen. Cuanto menos das, más valor tiene lo que ofreces. Cuanto más indiferente eres, más obsesionados se vuelven. El experimento secreto de Harvard. En 1978, psicólogos de Harvard hicieron un estudio prohibido. Reunieron a 100 hombres y 100 mujeres y les dieron una instrucción simple. Actúen como si no necesitaran a nadie. Los resultados fueron escalofriantes. El 92% de los participantes reportaron que recibieron más atención, los trataron con más respeto, sintieron más atracción hacia ellos. Pero aquí está lo importante. No estaban actuando y habían descubierto, sin quererlo, la ley psicológica más poderosa. El valor humano aumenta en proporción inversa a tu necesidad de aprobación. La táctica del espejo roto. Imagina esto. Un espejo vale 100 talas intacto, pero si se rompe en 100 pedazos, cada fragmento vale 10. Ahora aplica esto a las relaciones. El que se entrega completo se devalúa. El que solo muestra fragmentos de sí mismo se vuelve invaluable. Por eso, cuando dejas que te conozcan poco a poco, cuando guardas misterios, cuando nunca muestras todas tus cartas, te conviertes en el objeto de deseo que todos quieren poseer, pero nadie puede tener completamente. El secreto de los monjes guerreros. En el Tíbet existe una orden secreta, los monjes, que dominan el arte de Bu, la presencia ausente. Pueden estar en una habitación llena de gente y, sin embargo, transmitir que están en otro lugar. No es rudeza, no es distracción, es guía,
dominio absoluto de su atención. A ti. Y adivina qué. Todos quieren su mirada. Todos compiten por su atención. Todos se preguntan, ¿qué estará pensando? Porque el verdadero poder no está en ser interesante, está en ser interesado, pero de forma selectiva. La prueba del silencio. Aquí tienes un ejercicio. La próxima vez que hables con alguien, cuando hagan una pregunta, antes de responder, espera 3 segundos. Segundos de silencio. 30 segundos de mirada firme. Verás cómo su respiración cambia. Sus pupilas se dilatan. Empiezan a llenar el silencio con palabras innecesarias, porque acabas de revelarles que no necesitas su aprobación. Y eso es más poderoso que cualquier discurso. La psicología del imán humano. ¿Por qué algunos hombres atraen sin esfuerzo? El experimento del laberinto social. Imagina un laberinto donde 100 hombres corren tras un premio. 99 siguen el camino marcado. Uno se sienta en el centro. Adivina quién atrae todas las miradas, quién se convierte en el premio, quién controla el juego sin moverse. No es magia, es psicología inversa del deseo. Cuando todos corren, el que permanece quieto se convierte en el punto de referencia. La ley del terremoto emocional. Los terremotos más fuertes no ocurren donde hay movimiento constante, sino donde la tensión se acumula en silencio. Así funciona la atracción. El que habla menos genera más impacto cuando habla. El que toca menos hace que cada contacto valga oro. El que no promete nada hace que cada gesto suyo parezca un regalo. La escasez crea valor y el misterio crea obsesión. Veo el secreto de los 3 vacíos. Los maestros del poder saben crear. Vacío de información. Nunca cuentan todo. 2. Vacío emocional. No reaccionan como esperan. 3. Vacío de disponibilidad. Desaparecen estratégicamente. Estos vacíos son imanes psicológicos que obligan a los demás a llenarlos con fantasías, proyecciones, esfuerzo por ganar tu atención, porque el cerebro humano odia los espacios vacíos y los llena con significados profundos, aunque no los haya. La técnica del reloj desincronizado. Ponte este reloj, pero no lo sincronices. Déjalo marcar su propio ritmo. Cuando alguien pregunte la hora, míralo serenamente y di, según mi tiempo, son las. Este simple acto es un entrenamiento para vivir en tu frecuencia, no en la de los demás, porque los hombres que atraen sin esfuerzo no siguen el ritmo del mundo. El mundo sigue su ritmo. El efecto péndulo. Observa un péndulo. Cuanto más lo jalas hacia ti, más fuerte se aleja. Pero si lo dejas ir, regresa por sí solo. Así funciona el deseo humano. Cada intento de control lo aleja. Cada muestra de independencia lo atrae. La paradoja es clara. Para tener, primero debes soltar. El código del predador silencioso. Cómo dominar la jerarquía social sin hablar. La ley de la presencia paradójica. Hay un hombre en 1900, la fiesta. No es el que más habla, no es el que más bebe, pero cuando se levanta para irse, todos preguntan, ¿ya se va? ¿Qué sabe él que tú no? Que el verdadero poder no está en ser el centro de atención, sino en ser el vacío que la atención intenta llenar. El método del observador invisible. En la naturaleza, los depredadores más letales no son los que rugen más fuerte,
son los que observan en silencio, calculando, esperando. Ahora mira a tu alrededor. ¿Quiénes dominan verdaderamente las salas de juntas? ¿Los que hablan sin parar? ¿O los que eligen cuidadosamente cada palabra? Hay un arte oculto en saber cuándo desaparecer para que te busquen y cuándo aparecer para que te recuerden. Los 3 estados del hombre imán. 1. Estado glaciar. Frío por fuera, fuego por dentro. Movimientos calculados. Como un iceberg. Solo muestras el 10%. 2. Estado espejo. Reflejas exactamente lo que el otro proyecta, pero nunca revelas tu verdadera profundidad. Estado vacío. Te conviertes en el espacio que otros necesitan llenar con sus confesiones, sus secretos, sus debilidades. Y sin hacer nada, lo sabes todo. Sin preguntar, te lo cuentan todo. Sin exigir, te lo dan todo. El secreto del lenguaje corporal de los 7 metros. Los guardaespaldas presidenciales saben un secreto. A 7 metros de distancia, tu postura habla más que tus palabras. Hombros relajados pero firmes. Cabeza ligeramente inclinada, no de sumisión, de análisis. Manos visibles pero no activas. Mirada que escanea sin buscar aprobación. Esta combinación envía un mensaje ancestral. No soy una amenaza, pero podría serlo. Y esa ambigüedad calculada es el imán psicológico más poderoso que existe. Y prueba del ascensor. Mañana, entra a un ascensor lleno y en lugar de girarte hacia la puerta, quédate de espaldas, mirando directamente a los otros pasajeros. Observa cómo el ambiente se electriza, las jerarquías se reconfiguran. Tú controlas el espacio, porque acabas de demostrar que no sigues las reglas tácitas. Tú las escribes. El último secreto, cómo cerrar el juego del poder. La verdad que nadie quiere escuchar. Todo este tiempo, te he enseñado tácticas, estrategias, psicología, oscura. Pero hay una verdad más profunda, una que duele admitir. El verdadero poder no consiste en dominar a otros, sino en dejar de necesitar dominarlos. Porque al final, el juego más maestro es aquel que puedes abandonar cuando quieras. ¿Cómo recuerdas al principio? Hablamos de Medusa, de Jung, de Maquiavelo. Todo converge aquí, en este instante, en darte cuenta que el arma definitiva es la libertad interior. No son técnicas, no son palabras, es esa paz inquebrantable de saber que puedes tenerlo todo, porque nada te tiene a ti. La despedida del estratega. Ahora mira atrás. Todo lo que aprendiste, Piti, cada principio, cada ley psicológica, llévalo contigo. Pero recuerda esto, los grandes maestros no usan estas armas, las guardan. Como un samurái guarda su katana, sabiendo que el verdadero poder está en sí y no necesitar desenvainarla. El juego terminó. Ahora, ve y vive. No olvides suscribirte. Si este conocimiento resonó en ti, compártelo con quien realmente lo merezca. El poder es como el fuego. Mal usado quema, pero en las manos correctas ilumina caminos.